Herkese merhaba, ben Ender. Temel seviyede Figma eğitim serisine başlıyoruz. Temel seviyede anlatmamın sebebi daha önce herhangi bir arayüz tasarım programı kullanmadıysanız bu eğitim serisinden sonra rahatça Figma'yı veya benzeri bir arayüz tasarım programını kullanabileceksiniz. Video biraz uzun olabilir ama alt taraftaki zaman çizelgesinde konu başlıklarını ekleyeceğim. Oradan istediğiniz bölümü atlayabilirsiniz. Yani şu andaki konuşmayı da geçmek için alt bölümden konu başlığına direkt geçiş yapabilirsiniz. Detaylı anlatmamın sebebi de Figma'daki hiçbir özelliği atlamadan uygulamalı bir şekilde size göstermek istemem. O zaman eğitime başlayalım. Yanımda yine soru bankası var. Merhabalar. Merhabalar. Sen artık kendini burada bir tanıtabilirsin. Çünkü daha önceki videomuzu izlemeyen olursa 3 tane videomuz vardı. Senin de Tamam. bileceğin üzere. Yani ben soru bankası. Şu an için kendimle ilgili verebileceğim en detaylı bilgi bu. Garip garip sorular soracağım. Böyle devam edeceğiz. Aslında şöyle diyelim. Sen daha önce herhangi bir tasarım programı kullanmadın. Bir arayüz tasarım programıyla ilgin yok. Sen de bu dersi ilk defa şu an izliyor olacaksın. Sen insanlar yerine sorular soracaksın. Yani onlar yerine sorular sormuş olacaksın. Evet, tam olarak böyle olacak. Biraz da motomot Evet, anlatmak istemiyorum. Sebebi o. Yani böyle tek taraflı burada buna tıklayın, şimdi bunu yapın falan gibi olmayacak. Biraz böyle sohbet muhabbet de geçecek arada. Atlamak isteyen zaten atlar. Yani biz yine muhabbetimizi ederiz. tamam o zaman hadi başlayalım. O zaman en baştan başlıyorum ben anlatmaya. Tamam. Figma.com adresine girdiğimiz zaman bu alt tarafta Try Figma for Free butonu var. Buraya bastığımızda bir tane kayıt ekranı açıyor. Bu kayıt ekranında da üye oluyoruz. Kayıt olduktan sonra mail adresimize bir tane onay maili geliyor. Arada senin evet falan de var, hani boşluğa anlatıyormuş gibi hissediyorum kendimi şu an, sadece ekrana bakıyorum. Tamam. Evet. Danışıklı dövüş. Evet, Şu tamam. anda Flash TV oyunculuğu. Daha sonra o onay mailine bastıktan sonra Figma'nın direkt web sayfasını yönlendiriyor ve şöyle bir ekran açılıyor. Onu da göstereyim. Mesela benim bir kullanıcı var şu anda Figma'da ve açtığım zaman daha önce yaptığım çalışmaları, yani direkt Figma penceresini açıyor. Şimdi her şeyden önce bir önceki videomuzdan hatırladığım kadarıyla Figma tamamen bedava bir uygulamaydı. Değil Evet. mi? İki kişiye kadar. En Evet. önemli nokta bu. Bunu tekrar sormak istiyorum. Figma evet Sonra ücretsiz. tamam. Bilgisayarıma ben indiremiyorum. Çünkü benim bilgisayarım çok ağır kasıyor vesaire. Ben bunu online kullanabilir miyim? Web tarayıcıdan girip. Zaten şöyle bir şey var. O onay mailine bastıktan sonra direkt böyle bir ekranla karşılaşıyorsun. Buradan şu anda bir proje oluşturup veya oluşturduğum projeleri değiştirebiliyorum. Yani bilgisayarıma indirmek zaten zorunda değilim. Hı Bunun hı. için bilgisayarıma indirmek istersem tekrar bir önceki yeri açayım. Burada feature altında yükleme var, downloads. Buraya bastığım zaman hangi platforma indirmek istiyorsam buradan seçebiliyorum. Yani buradan gelip yükleme yapabilirim zaten. Figma ilk seferde bana direkt tarayıcıda kendi uygulamasını açıyor. Anladım. Süper. Bu indirme adımları çok uzun mu peki? Yo, buradan basıyorum. Şu anda bilgisayarıma indirmeye başladı. Benim internetim 4,5 Hı megabit hı. olduğu için tekrar iptal edeyim bunu. Bunu indirdikten sonra tabii Mac için geçerli bu. Windows'ta bir yükleme yapmadım. Sadece sürükleyip application klasörüne bıraktım. Bu kadar. Herhangi bir ayar yapmama gerek yok. Bunu yaptıktan sonra Figma'yı ilk seferde açarken kullanıcı adını girmeni istiyor. Daha doğrusu bir tarayıcıya yönlendiriyor. Orada kullanıcı adı şifreni girdiğin zaman Figma'ya kayıt olurken direkt Figma'yı kullanmaya başlayabiliyorsun. Şimdi kurulumunun kolay olmasıyla başlamamız yani Figma'nın bir artısı. Çünkü ben bazen bir şeyler indirmeye çalışırken çok zorlanıyorum. Gezginler var ya benim yolum hep gezginlere düşüyor ve bir şeyler indirip kurmak çok zor bazen. Yo, bunda Bunu çok böyle hemen basit. online'da açmamız çok güzel oldu. Ben buraya Figma Download yazdım ve Figma'nın en üstte sayfasına yönlendiriyor. Bu sefer artık yükleme sayfasına girebilirim. İster tarayıcıya yazabilir, isterse yani bu şekilde link olarak yazabilir, isterse Google'a da yazabilir indirmek isteyen. Yani Figma sana ilk başta indirme seçeneği sunmuyor aslında. Kayıt olup direkt bir pencerede açıyor. Buraya fazla takılmayalım. Video bir saat olmasın. Ben programı açayım. Tamam hadi. Programı açtığım zaman daha demin tarayıcıda gördüğüm ekranın birebir aynısını görüyorum. Bunu şu şekilde ben büyüteyim. Ha, karmaşık olmayan gayet sade ve ne dediği anlaşılır bir ekran. Süper.
Evet, zaten ekran arayüz tasarımları programların birbirine çok benziyor. Yani Adobe X'te Sketch ve Figma'nın içerideki arayüz tasarım programları birbirine çok benziyor. Yani kullanımı işte bir ekranın yüksekliğini veya genişliğini değiştirmek ya da komponent oluşturmak. Bunları ileriki derslerde de zaten göreceğiz. Şu anda bir anlamı olmayabilir. Ama bunlar bütün programlarda birbirine çok benzeyen özellikler. Ben Adobe ilk başta Sketch kullanıyordum. Daha sonra Adobe XD kullandım. Şu anda da Figma kullanıyorum. Ve Figma'yı öğrenmem yaklaşık benim bir 3-4 günümü aldı. O da Figma'nın özelliklerini öğrenmem. Çünkü diğer programlardan artıları var, eksileri yok. Figma'yı Hmm. açtığım zaman böyle bir ekranla karşılaşıyorum. Bu soldaki üst menüde bir artı ikonu var. Buradan bir Canvas çalışma alanı oluşturabiliyorum. Aynı zamanda çalışma alanını bu sağ taraftaki New butonuna bastığım zaman da oluşturabiliyorum. Bir de Draft yazısının hemen yanında bir artı ikonu var. Oradan da çalışma alanı oluşturabiliyorum. Neden 3 tane ayrı ikon koymuşlar ki? Şu anda mavi ekran verdim, dikkat ettiysen. Devam et. Bilmiyorum. Ya bu üçünün birbirinden farkı ne? Hiçbir farkı yok ya. Sadece sol üste bastığım zaman boş bir canvas alanı oluşturuyor. Şu draft'ın yanındaki artı ikonuyla sağ üstteki artıya bastığın zaman çalışma alanını oluşturmadan önce hangi platforma tasarım yapmak istediğini soruyor. Böyle bir farkı var. Bu sol tarafta zaten benim kullanıcı adım yazıyor. Burada çıkan yenilik güncellemeler, uyarıları gösteriyor. Buradan kullanıcı bu detay buraya girmiyorum bile çünkü kullanıcı adınız, şifreniz falan gibi detayları veriyor. Search kısmı çalışmanızda geçen bir terimi ya da teksti, daha doğrusu çalışmanızdaki teksti buraya yazdığınız zaman bulabiliyorsunuz. Mesela benim çalışmamda geçen bir içerisinde geçen veya başlığında geçen bir şeyi buraya yazdığım zaman çalışmayı gösteriyor. Benim kendi çalışma içerisindeki search alanı. Recent dediği yer benim en son açtığım çalışmalar. Community dediği yer Figma'nın zaten en çok kullanılan alanı. Daha doğrusu Figma'yı öne çıkaran alanı. Pluginleri de buradan yüklüyoruz. Burası için de ayrı bir ders çekeceğim. Üstüne durmuyorum. Draft dediği de benim şu ana kadar yapmış olduğum tüm çalışmalar. Pluginler ne falan hiç demiyorum o zaman. Oralara hiç girmiyorum. Yok, girme çünkü o zaman video yaklaşık 1,5 gün sürer. Tamam. Devam edelim. Ben bir çalışma alanı oluşturarak başlayayım. Bugünkü dersimiz zaten Frame Tool, hatta kapağına kadar yaptım ben burada bak. O kadar planlı programlı gidiyoruz. Hatta yaptığım intro'nun ön çalışmasını da burada yapmıştım. Bir önceki videonun sunumu da burada. Hangi programı kullanmalıyız? Yeni bir çalışma alanı oluşturmak için buradaki artı butonuna basıyorum. Ve bana boş kanvas oluşturabileceğini söylüyor. Hemen sağ tarafta ortada bulunan alanda mobil cihazlar için bir çalışma yapmak istiyorsam buradan seçebiliyorum. Veya masaüstü, yani web sayfa tasarımı yapmak istiyorsam ya da landing page, buradan seçebilirim. İstersen boş çalışma alanı da oluşturabilirim. Zaten daha sonradan bu ekranları oluşturabiliyorum. Bunlar sadece bir kısa yol gibi düşünebiliriz. Ben web sayfa tasarımı yapıyormuş gibi düşünerek bir alan oluşturayım. Bak, bu sol tarafta ne işe yarıyor dedin ya. İşte Hı burası benim hı. şu anda çalışma alanımın ismi. Bunu buradan basıp kapatabilirim veya yeni bir çalışma oluşturmak istersen buradaki artı butonuna basabilirim. İsim verelim o zaman. En Çalışmaya şu önemli an kısım isim bu. vermek istiyorsam boş bir yere tıklıyorum ve üst tarafta şurası, ortadaki alan değişti. Burayı iki kere tıklayarak çalışmama istediğim ismi verebilirim. Dedim. Burası da ve sol tarafta güncellendi. Bu kadar detay gitmeyeceğim. Şu an sadece biraz kabataslak bahsetmek istiyorum diğer alanları. Böyle devam edersem çünkü video hakikaten uzun sürer, sıkıcı olabilir. Ama benim amacım, daha önce dediğim gibi, bir arayüz tasarım programını kullanmayan birisine de bunu anlatmaya çalışmak. Ama bilen birisini de çok sıkmak istemiyorum. Burası benim çalışma alanımı oluşturuyor. Diğer alan Canvas. Yani ben bunu sildiğim zaman bu boş alan Canvas. Çalışma alanımsa benim çalışmamı gösteren alan. Yani ben burada bir tasarım yaptığım zaman bu sayfa içerisindeki alan benim tasarımımı oluşturacak. Bunun içine bir obje çizdim şu anda. Ve bunun içine çizdiğim obje benim sayfamdaki alana dahil olduğunu göstermek için bir boşluk bıraktı ve içine dahil oldu şu anda. Sol tarafında bir boşluk var. Bunu dışarıya doğru taşıdığım zaman artık o da Canvas'ta herhangi bir yerde duruyor. Yani bu tasarıma dahil değil. Bunun içinde durması lazım ki ben export aldığım zaman ya da tasarım oluşturduğum zaman bu alanda gözüksün. Yani buradaki bir layer mantığı var. Photoshop kullanan, Illustrator kullanan da bilir bunu. Yani bir tasarım programı kullandıysa daha önce buradaki mantığı bu şekilde çözebilir.
O yanındaki kilit işareti ne? Bu kilit işareti de ister tasarıma CMDR diyerek, oraya da geleceğim. İsterse bu alana 2 kere tıklayarak bu çalışma alanına isim verebilir. Bu arada isim vermek çok önemli. Yaptığınız bütün uyguladığınız objelere, daha doğrusu oluşturduğunuz objelere isim verin. Hem ileride çok işinize yarayacak, hem de bir sonraki derslerde de zaten faydasını göreceksiniz. Şimdi çalışma alanımı ben şu anda sürükleyip sağa sola çekebiliyorum ve bunun için sadece burayı tıklayıp sağ sol yapmam yeterli. Şu anda Canvas alanında yeri değişiyor. Bunu engellemek için zaten bir obje oluşturduğum zaman için artık çalışma alanımı seçemiyorum, bak gördüğün gibi. Öyle bir şey izin vermiyor. Ama çalışma alanımı yanlışlıkla seçip sürüklememek için yanındaki kilit işaretine basarsam artık çalışma alanımı hiçbir şekilde seçemem. İçindeki objeleri de seçemiyorum şu anda tabii. Genelde bunu Aa, çalışma alanına değil de içindeki objeye uygularsın. Artık bu obje seçilmez. Yani bir tane de obje oluşturayım. Bak bunu seçemiyorum ama bunu seçip istediğim gibi sürükleyebiliyorum. Yani en üstteki çalışma alanına verdiğin zaman zaten diğerlerine de uyguluyor. Yanındaki göz de çalışma alanını kapatıp açıyor. Bunu kapattığım zaman içindeki objeler de gizlendi. Bu kilit aslında ona yarıyor. teşekkür ederim hocam. Rica ederim. Sol üst tarafta bir search alanı var. Figma içerisindeki bütün komutlar veya kısa yollar burada yer alıyor. Yani ben ilerideki derslerde anlatacağım bir kısa yolu unutursa, ki ben de unutuyorum çoğu zaman, buradaki alanda sadece o hatırladığı kısmı yazarak onun kısa yolunu görebilir veya uzun halini de görebilir bu şekilde. Ben bu alanı çok kullanıyorum ki kullanılması da bayağı faydalı. Bu Hatta alan çok iyiymiş program içinde. Diğer programlarda da var mı bu alandan? yok, Sketch'te Adobe'de görmedim. Belki plugin destekli olabilir ama yani bu şekilde kullanımı kolay olarak görmedim hiçbir programda. Hatta klavye kısa yolları yazdım ben buraya. Figma'da en çok kullanılan kısa yolları da böyle altta sabit olarak tutabilirsiniz ilk zamanlarda. Ezberlemesi kolay olabilir. Hani bir Aa. yazıyı nasıl kalın hale çeviririm ya da italik yaparım veya zoom yapmanın kısa yollarını burada gösteriyor. Hatta ben burada Ha, bu çok iyi bir özellik. hatta ben burada kullandığım zaman sağ tarafta mesela Shift 2'ye basacağım. Şu an Shift 2 seçili oldu. Yani ben burada yaptıkça bunlar işaretleniyor. Senin o şeyi uyguladığını gösteriyor. Mesela ben şunları daha önce kullanmışım. Mesela Shift N'ye hiç basmamışım. Bastım. Bu kısa yolları kullandığın zaman burada yaptığına dair şey oluyor resmen. Checklist gibi çalışıyor aslında. Evet. Ezberledin, kullandın, aferin artık mavi. Ha, küçükken ilkokulda bizim ilkokul öğretmenimiz şey yapardı. Elma çizerdi herkesin adına. Sonra derslerimizi çok çalışıp çok yüksek not alınca elmaları kızartırdı. Bu da öyle bir şey. Mantık olarak aynen birebir. Yani ilk seferde bunun kullanımın faydasını görmüştüm. Ben de açmıştım. Tabii çalışma alanını daralttığı için artık kapalı tutuyorum. O zaman sol taraftaki menüden devam edeyim ben. Buradaki ikon zaten taşımaya yarıyor ve kısa yollarını öğrenmek çok zaman kazandırıyor. Move taşımaya, sürüklemeye yarıyor. Bu Scale'da boyutlandırmaya yarıyor. Move'la da boyutlandırabiliyoruz bazı objeleri ama bazı objeleri Move'la boyutlandırmıyor. Mesela örnek göstereyim. Bir text alanı açtım hemen şuraya ve içerisine bir yazı yazdım. Şimdi ben bunu V tuşuna basıp Move tuşuyla sürükleyip yerini değiştirebilirim. Ama Move tuşuyla kenardan sağdan soldan yaptığım zaman sadece bu çalışma alanının boyutunu değiştiriyor. Ama K tuşuna basıp Scale tuşuna basıp seçseydim şu anda boyutuyla oynayabiliyorum. Sol taraftaki çalışma alanı oluşturmaya yarıyor. Bizim o ilk burayı çalışma alanı oluşturmadan önceki bir açılan pencerede gözüken yer gibi. Sol tarafta yine hangi platforma oluşturmak istediğimiz seçeneğini soruyor. iPhone 11 ya da diğer tablet, desktop buradan da oluşturabiliyoruz. Bastığım zaman yeni bir çalışma alanını hemen burada oluşturdu. Bunun altında Slice var. Slice buradaki çalışmayı HTML ve CSS'e dökmeye yarıyor. Burada detayı anlatmıyorum. Diğer eğitim videolarında anlatacağım. Yani bu video çok çok uzun sürebilir eğer bunlara da girersem. Burada objeleri gösteriyor. Buradan istediğimiz objeyi seçip oluşturabiliriz. Bunlara da detaylı bahsedeceğim. Pen Tool ve Pencil, kalem bunlar da çizim yapmaya yarıyor. Text alanı yazı yani T, bunun da kısa yolu T, çalışma alanında bir yazı yazmaya yarıyor.
Hand tool, bunun kimse kısa yolunu kullanmaz buradan basıp. Zaten space'e bastığım zaman çalışma alanında sağ sol yapmama yarıyor. Yani hiçbir objeyi seçmeden çalışma alanında gezmek istiyorsam space tuşuna basıp gezebilirim. Tabi space tuşuna basıyorum ve mouse'la sağa sola doğru sürüklüyorum. Burada yorum yazma var. Bunun sebebi, çalışmanızı biriyle paylaştığınız zaman paylaştığınız kişi veya siz çalışmanızı istediğiniz bir yere basarak yorum yazabiliyorsunuz. Ve bunu karşı taraf da görüyor eğer çalışmanızı paylaştıysanız. Yani bu aslında aradaki kayıp zamanı bayağı ortadan kaldırıyor. Mesela müdürümle bir çalışma yapacağım. Bir araya gelip de 2 saat tekrar çalışmanın üstünden geçmemiz değil de o bana böyle küçük küçük notlar, editler yapabilir. Tabii tabii. Hatta sen o çalışmayı yaparken canlı olarak o göreceği için buradan yorum yapıp hemen müdahale edebilir. Süper, çok iyi. Bu diğer programlarda var mı? Var, bütün programların, yani bütünden kastım arayüz tasarım programlarında var. Süper. Ay, yalnız benim bir şey dikkatimi çekti. Text'in kısa yolu T. İşte Evet. objelerin kısa yolu rectangle'ın R falan. Yani bu benim gibi hiç bu işi anlamayanlar için yapılmış bir şey mi? Yani bu da bir Amerikan'ın oyunu mu? Bu da bir Amerikan'ın oyunu. Hatta İsrail'in de oyunu var burada. Sadece baş harflerini kullanmışlar. Sadece elipste O demişler. Bu kadar. Çünkü muhtemelen E tuşu hangi kısa yol? Hiçbir şeyin kısa yolu değilmiş. E de diyebilirlermiş buna. Açığınızı bulduk Figma. Hemen size dava açıyoruz. Kullanıcı açığı. Ben yine sağ taraftan devam edeyim. Figma bize dava açmasın da. Çalışmayı paylaşmak istersek burada share butonuna bastığım zaman burada kimle paylaşmak istiyorsam onun mail adresini yazıyorum. Daha sonra buradan çalışmayı görüntülesin mi yoksa çalışmayı düzenlesin mi onu seçiyorum ve paylaşıyorum. Bunu tabi program ücretsiz olduğu için sadece 2 kişiyle sınırlandırmış. 2 kişiden fazla çalışmayı paylaşmak istediğimde çalışmayı satın almam gerekiyor. Daha doğrusu burada satın almak yok. Aylık bir abonelik bedeli ödüyorsun. Çok kolay ya. Yani muhtemelen şunu başka bir programda, sadece tasarım değil diğer programlarda 2 saat ararsın. Nasıl şey edeceğim, editleyebilsin mi yoksa sadece görsün mü bilmem ne. Yani çok güzel ve kolay bir yüzü var. Sketch'te denemedim ama Adobe XD'de de çok kolay. Adobe XD'de bu konuda bayağı iyi ama Adobe XD'de dediğim gibi olmayan bir ton özellik Figma'da mevcut. O yüzden Figma üzerinden devam ediyorum. Bu sağ tarafta present alanı var. Burada çalışmayı ön izliyorsun. Yani hangi platforma çalışmayı tasarladıysan buradan ön izlemesini yapabiliyorsun. Sağ tarafta da çalışma ekranına yakınlaşma, uzaklaşma ya da çalışma alanını sayfaya sığdır gibi kısa yollar mevcut. Bu kısa yolları zaten bir kere ezberledikten sonra bir daha bu alana da bakmaya gerek kalmıyor. Ya da çalışma alanında cetvel açıp burada bu şekilde çalışma alanında istediğim yeri işaretleyebilirim. Burada başka anlatacağım bir şey var mı? Hızla bakayım. Layout grid'i zaten göstereceğim. Outline'ı göstereceğim. Bu alanda başka bir şey yok. O zaman sağ tarafa geçeyim. Şu çalışma alanını biraz daha uzaklaştırıp CMD artı ve eksi tuşlarıyla ben yakınlaşıp uzaklaşıyorum. Çalışma alanını seçtiğim zaman şu cetveli tekrar gizleyeyim. Kısa yolu neymiş? Shift R. Çalışma alanını seçtiğim zaman ben burada neyi seçersem seçeyim sağ taraf ona göre değişiyor. Sağ taraf dinamik bir alan. Yani ben burada bir objeyi seçmiş olsaydım şu anda objenin özelliklerini görüyordum. Çalışma alanını seçtiğim için çalışma alanı özelliklerini görüyorum. Şu an çalışma alanını seçtim. En üstten başlayayım. Burada eğer burası tabii çalışma alanı için şu anda seçilebilir bir şey değil. Bunun da özelliğini hemen söyleyeyim. Çalışma alanında bir obje oluşturdum. Objenin çalışma alanında nerede durması gerektiğini söylüyorum burada. Yukarıya yasla, aşağı yasla, ortala, sağdan ve yukarıdan. Bunların kısa yolu da var. Kısa yolunu da ezberleyebilirsiniz. Kullandıkça zaten kısa yollarını siz de kullanmak isteyeceksiniz. Alt tarafta burada çalışmanızı daha sonradan değiştirebilirsiniz. Buradan kısa yoldan istediğiniz çalışma boyutunu tekrar seçebilirsiniz. Çalışma yatay dikey mi onu gösteriyor. Alt tarafta Canvas'taki çalışmanın konumunu gösteriyor. Bunun hiçbir özel önemi yok aslında. Çalışmanın nerede durduğunun hiçbir önemi yok. Eğer sıfıra sıfır dersem şu boşluktaki çalışmanın tam ortalandığını söylüyor. Ama dediğim gibi hiçbir önemi yok. Çalışmanın genişliğini buradan değiştirebilirim. W'nin üzerine geldiğim zaman ikon değişiyor. Buna basılı tutup sağa sola çektiğim zaman buradan değiştirebiliyorum. Ama bu çok sağlıklı bir yöntem değil. Genelde buraya gelip istediğim değeri
yazabilirim. Buradaki yanındaki simgeye bastığım zaman da orantısını koruyarak küçültecek. Yani ben burayı kilidi kaldırıp burada bir değer girdiğim zaman şu an genişliği değişti. Eğer orantılı bir şekilde değişmesini istiyorsam kilidi seçiyorum. Ve genişliği yazdığım zaman otomatik olarak yüksekliği de kendi değiştirdi. Kendi içinde bir orantıda uyguluyor. Yani Figma gerçekten well done. Tamam ama bunu diğer Teşekkürler. programlarda yapıyor ya. Öyle gömmeyelim şimdi. Olsun. Ben yine de ismini daha çok beğendim. Ha, tamam o zaman. Tamam. Teşekkürler Figma. Burada çalışmaya açı verebiliyoruz. Genelde bu çalışma için değil de içindeki objeler için mantıklı olabilir. Yani kimse çalışmasına şu şekilde bir açı vermez. Genelde içindeki objelere açı veririz. Çalışmayı kenarlarını yumuşatıyor. Daha doğrusu radius veriyor. Radiusun Türkçesini biliyor musun? Radyusun Türkçesi bilmiyorum da yani kenar yumuşatma diyorlar genelde. Neyse öyle devam edelim. Bilseydik ama havalı olurdu. Yarıçap desem kimse anlamaz. Radius diyeyim ya. Ben bile anlamadım yani. Hatta erim diyorlarmış. Erim. Vazgeçtim. Ah benim erim. Tamam. Buradan erimi girebilirsiniz desem ya. Altta bana ne söverler ya. Ben bile kendime küfür ederim. Bir ismi daha vardır onu da söyleyeceğim. Döner kemik. Hadi be. Tamam. Bunları da bilmiş olduk. Ortamlarda anlatırız. Bu sağ taraftaki yere bastığım zaman burası disable oldu. Seçilemez oldu. Çünkü burada artık her köşeye ayrı bir şekilde değer girebiliyorum. Sol üst köşeye girdim değeri. Veya buraya bastığım zaman da şurası değişiyor zaten sağ taraftaki sol taraftaki alan. Hangi yeri seçtiysem mesela sol altı değiştireceğimi anlıyorum buradan. Buraya bastım sadece yani farklı değerler girmek istersem buradan da yapabilirim. Bunu iptal ettiğim zaman mixed dedi. Yani her alana farklı değer girdiğini söylüyor. Tekrar 0 dediğim zaman da tekrar köşeleri değiştirdi. İlk haline geri aldı. Clip content dediği de ben bu çalışma alanının içine bir obje ya da herhangi bir görsel eklediğim zaman bu obje şu anda çalışma alanının dışına taştı aslında. Bu alanın da gözükmesini istiyorsam ben clip content seçili değilse çalışma alanının dışına taşan objeleri de ya da görselleri de böyle gösteriyor. Tabii ben bu şekilde kullanmayı tercih ediyorum. Peki dışarı taşırdığımız zaman objeyi bunu export ettiğimizde o dışarı taşıyan objeyi görebiliyor muyuz? Çünkü canvas alanını göremiyoruz demiştiniz. Hocam açığınızı yakaladım hocam. Tamam ama çalışmaların hala içinde bu. Yani şu anda şöyle yapayım. Bir açıyı yakalamadım bu arada. Yani şu an çalışma Dışarıdaki alanının içinde ama çalışma alanı eğer içindeyse export ettiğim zaman bu da gelir. Yani şu anda çalışma alanının içine farklı farklı objeler çizeyim. R'ye basarak şöyle. Şu an hepsi çalışma alanının içinde. Eğer dışında olsaydı bak şu anda canvas alanına attı. Şu anda ben bunu export ettiğim zaman hatta şöyle ekleyeyim. Şu an hala çalışma alanının dışında aslında üstünde gözükse bile ben bunu şu şekilde export ettiğim zaman bu sağ taraftaki alan gözükmeyecek. Heh, onu sordum aslında. Yarısı içinde yarısı dışındayken. Evet, bunu anlamak için sol taraftaki alandan da kontrol edebilirsin. Ya ben şunu tutup şu anda sol taraftan sürükleyip çalışmanın içine bıraktığım zaman artık çalışmanın içinde. Bu export ettiğim zaman dışarıda kalan kısım gözükmeyecekse ne anlamı var? Bunu Gözüküyor, niye yapıyor? gözükmüyor demedim. Affedersiniz. Hadi devam edelim. Bayağı manipüle etmeye çalışıyor ya program eğitimi. Auto layout'la ilgili hakikaten bir ayrı ders konusu bu. Çünkü çok detaylı bir şey ve Figma'nın en güzel özelliklerinden bir tanesi. Layout Grid bizim ilk dersimiz miydi ya? Sanki 50 Evet, tane video çektim de hatırlamıyorum. ilk Hakikaten dersimiz unuttum ama. grid sistemi, kılavuz çizgileri. Burada da kılavuz çizgisini oluşturabiliyorum ve birden fazla oluşturabilirim. Yani buraya bastıkça bir tane daha ekliyorum şu anda. Bu bir tane grid ekledi. Mesela ilkini dikey, ikincisini yatay seçebilirim. Burada birden fazla kılavuz çizgisi ekleyebilirim. Ve ilkini eklediğim zaman hatırlarsan Adobe X'te de bayağı bir uğraşıyorduk. Yani yok önce çizgiyi çek sonra sola sağa mesafesini ölç falan. Burada yapmak inanılmaz kolay. Figma'yı zaten gerçekten güzel kılan ve çalışma kolaylığı sağlayan bu tip özellikleri daha çok göreceğiz ileriki derslerde. Şu anda ben mesela o ilk derste yaptığım bootstrap'li bir kılavuz çizgisini burada da oluşturmaya çalışayım. Burada kaç tane kılavuz çizgisi oluşturmak istediğimi söylüyorum. Şu an sayfaya yaydı. Yani sayfanın genişliği ne olursa bu kılavuz çizgileri de o şekilde büyüyecek ya da daralacak. Bunu sayfaya ortalamasını istedim. Ve bir kılavuz çizgisinin genişliğini 65 piksel yaptım. Arasındaki mesafeyi de 30 diyorum. Şu anda 1110 piksellik bir alan oluşturması lazım. Hemen test ediyorum.
Buradan da görebiliyorum zaten 1110 piksellik bir alan oluşturmuş. Adobe X'te de bunu oluşturmak bile zordu. Burada sadece bu alanları doldurarak kılavuz çizgisini oluşturabiliyorum. Bu özellik bile gerçekten çok hoşuma gitmişti ilk gördüğüm zaman. Teşekkürler Figma diyebiliriz o zaman tekrardan. Evet. Figma bize ulaş. Bunun kısa yolu da az önce burada sağ üstteki menüden de görmüştük. Kısa yolu Ctrl G tuşu Mac'te. Ctrl G tuşuna bastığım zaman kayboluyor. Tekrar açmak istediğim zaman Ctrl G tuşuna basıyorum. Yani çalışmayı yaparken sürekli bu açık kalmaz ama bir obje çizip nereye hizalamak istediğimi görmek için bunu açıp kapatabilirim. Ya da şurada çalışma alanına basıp buradan da gizleyip kapatabiliyorum. Sadece şeyi fark ettim. Ctrl G'ye bastığım zaman bu göz aslında kapanması lazım. Şu an kapanmıyor Figma'nın mesela. açılımı bulduk. Oley davaya 2 kala. Ne davası ya? Adamlara niye söylemiyoruz abi düzeltin böyle bir açık var diye hemen dava. Mesela nasıl bir dava açacağız? Umut Bunu parayla tacirliği. bunu satın alabiliriz. Sonra programdaki hataları bulduk deyip hani paramızı boşuna veriyoruz. Buradaki göz kapanmıyor arkadaşlar He. şeklinde. Yapamaz mıyız? Onu satın alırken muhtemelen sözleşmeyi oku diyorsun ya orada bir ton şeyi kabul ediyoruz hani otomatikman. Orada bunu da kabul Aa, etmiş evet. oluruz. Eğer layout grid çalışmazsa bize dava açamazsınız. Evet, doğru. Hiç düşünmemiştim onu. Şu an mesela çalışma alanı gizledim. Tekrar gösterdiğimde aktif olmuyor. Bak şunu bir kere kapattığım zaman artık kısa yol çalışmıyor. İlginç bir şekilde. Mesela buradan gizledim ya artık kısa yol çalışmıyor. Bu hatayı bu arada ilk defa gördüm. Hakikaten hatasını bulduk bu arada. Başlığı buldum biliyor musun YouTube başlığını? Figma'nın öyle bir hatasını buldum ki. Clickbait. Neyse ben devam edeyim ya. Burada eksiye bastığım zaman da oluşturduğum layout'u komple siliyor. Kılavuz çizgisini. Yani silmek yerine buradan gizleyebilirsiniz. Ben şimdilik kaldırayım. Burayı da ilerideki derslerde anlatacağım. Şu an anlatmanın hiçbir mantığı yok. Fill kısmı çalışma alanının rengini belirliyor. Yani çalışma alanınızda bir özel bir renk tanımlamak istiyorsanız buradan girebiliyorsunuz. Buradan birden fazla renk girmek için yine buradaki artı butonuna basarak otomatik olarak bir tane şu an gradient renk oluşturdu. Bunu sol üst köşede solid diyerek tek renge çevirebilirim. Veya buradan imaj diyerek çalışma alanına bir görsel atabilirim. Buradan bastığım zaman görsel çağırmamı isteyecek. Buradan da Queens of Gambit'e selam olsun. Teşekkürler Figma. Stroke çalışma alanına verilmez aslında. İçini görecekler, dışını görmeyecekler. O yüzden stroke daha çok objelere verilir. Yani bir obje oluşturdum. O objeye bir kenar hatta iç renk vermeyeyim. Sadece bir dış kontür vereyim. Objelere verilir. Çalışma alanına kontür verme mantığını açıkçası şu an için bilmiyorum. Ama öyle bir özellik görmüşken anlatayım dedim. Efekt de çalışmanızı Dribbble gibi yerlerde paylaşmak istediğiniz zaman çalışmayı export ettiğinde alt tarafa bir gölge atmak istersin. Hatta genelde kenar radyusunu şu şekilde verip burada efekt dersin. Burada drop shadow efekt kısmında drop shadow ya da içeriye gölge ver. Ya da layer blur bu bir sonraki derslerde anlatsam daha mantıklı olur. Yoksa çok uzayacak konu. Ama buradaki mantığını söyleyeyim. Şu şekilde çalışmayı paylaşır insanlar. Bu şekilde export alırsam gölgeyi de alacağı için daha estetik durur. Bir beyaz zeminde özellikle veya farklı bir zeminde. Export'ta çalışmadaki alanları dışarıya çalışmanızı share olarak değil, share olarak paylaşabilirsiniz veya prototip linkini birine atabilirsiniz. Buradan PNG olarak da, JPEG olarak da birisiyle paylaşabilirsiniz. Burada preview kısmında da çalışmanın içinde tabii bir şey olmadığı için şu an göstermedi. Şu anda çalışma alanının içinde böyle bir obje olduğunu gösteriyor. Mesela nasıl bir şeyi export edeceğini söylüyor. Hatta çalışma alanına farklı bir renk vereyim. Daha belirgin olsun. Şu şekilde export edeceğini söylüyor şu anda. Yani çıktı bu şekilde gözükecek. Bu da güzel. Ön izlemesini de veriyor. Yani bayağı kullanıcı dostu bir program gibi görünüyor ama bakacağız daha ne hataları çıkacak Figma'nın. Burada Show in Export dedi. Eğer ben bu seçeneği kaldırsaydım export ederken dışarıya aktarırken bu rengi seçmeyecekti. Ama ben bu rengi seçmesini istersem buradaki alanı işaretlemem gerekiyor. Hmm. Orayı seçmezsek ne verecekti o alana? Bir şey Hangi rengi vermeyecekti. atacak? Yani boş deneyelim. Boşluk. Hemen ortasına da bir tane gri bir obje çizdim. Ve şunun kaldırdım işaretini. Şu anda PNG olarak kaydettiği için zemin yani boş bir alanda şöyle bir görsel kullanacak. Hı Etrafı tabii hı. JPEG yaparsa muhtemelen beyaz renk verir.
JPEG yaparsam da böyle çevireceğini söylüyor ama böyle çeviremez. Çünkü JPEG'te transparan alan yok. Her neyse. Üçüncü bir hata. Yo. Yani evet, hata olarak algılanabilir. Çünkü oradan izlemeyi göstermesi lazım ama şu anda açarsam ne yapacak? Yine böyle gösteriyor, evet. Ama Show in Export dediğim zaman oranın siyah olacağını söylüyor. Yani bu niye böyle göstermez diyorum. JPEG'de transparan alan olmaz. PNG destekler sadece transparan alanı. Yani arkası şeffaf olmasını istiyorsam PNG'yi seçmem gerekiyor. Bu sağ tarafı da bitirdik. Üst kısımda başka dersten bahsedeceğim. Komponent oluşturmaya yarıyor veya bir şeyi gizlemeye, maskelemeye yarıyor. Bunları da bir sonraki derste anlatacağım. Başka anlatmam gereken şu sol taraftan bahsetmeyi unuttum. Burada page 1 var. Burası şu anda bu canvas alanını isimlendiriyorum aslında. Bir tane daha canvas alanı yapıp burada ana sayfa çalışmaları hazırladım. Ve farklı bir alanda da komponentleri veya içerik sayfalarını oluşturmak istiyorum. Yan yana oluşturmak istemiyorum. Buraya bastığım zaman bir tane daha canvas alanı oluşturdu. Buraya da iç sayfalar dedim. Ve burada frame tool'la bir tane daha. Bu arada frame tool'u seçtiğim zaman illa sağ taraftan seçmem gerekmiyor ama şöyle sürükleyip bıraktığım zaman da boş sayfa oluşturabiliyorum. Ama ben diğer sayfayla aynı boyutta olsun istiyorsam tekrar frame tool'u seçtim. Desktop dedim. Buraya da bir sayfa oluşturdu. Yani ikisi arasında artık bu şekilde geçiş yapabilirim. Anlaşıldı mı? Anladım. Anlaşıldı. Tamam. Ya dediğim gibi ben anlatırken insanların neyi anlayıp ya da neyi bilip bilmediğini varsayamadığım için o konuda empati kuramıyorum. Ben çünkü bu programı ve bir önceki programları yıllardır kullandığım için ezbere anlatıyor olabilirim. O yüzden aslında sana arada susup söz hakkı tanıyorum. Teşekkür ederim. Yani yok, gayet akıcıydı. Yani gayet anlaşılırdı. Bir problem yok. Buraya sağ tıkladığım zaman bunu duplicate, ismini değiştir, sil ya da copy link to page dediğim zaman bu linki istediğim biriyle paylaşabilirim. Aynı share gibi. Bunu da sileyim. Peki bir şey sormak istiyorum. Çok önemli bir, inanılmaz büyük bir iş yaptın. Linki kimle paylaşırdın? Tek bir hakkın olsaydı. Muhtemelen iş yaptığım kişiyle, para nereden geliyorsa orayla paylaşırım yani. Evet, doğru. Doğru cevap buydu. Bu arada şeyi bahsetmeyi unutmuşum. Çalışma alanını seçmeyip Canvas alanını seçersem, yani boşluğa tıklarsam Canvas alanının özelliklerini gösteriyor. Burada da Canvas alanının zemin rengini değiştirebilirim. Yani ben çalışma alanım eğer siyahsa şu şekilde ve Canvas alanını da siyah yaptıysanız ikisi çakışacağı için Canvas alanını da buradan değiştirebilirsiniz. Veya Canvas alanıyla aynı gri tonu kullanmışsınızdır çalışmada. Hani birbirini ayırt edemezsiniz. Bu şekilde de renklerini değiştirebilirsiniz. Prototip alanı da prototip çalışması yaptığın zaman linklendirmeye yarıyor. Bu da ayrı bir ders konusu. Inspect alanı çok güzel bir alan. Onu burada bir obje oluşturayım. Öyle göstereyim. Bu arada ben bir obje oluşturduğum zaman yukarıdan ve yatay olarak kırmızı çizgi çekiyor şu anda ekranda. Ortaladı. Evet, bu da ortaladığını gösteriyor. Yani çalışma alanını ortalandığını gösteriyor ve kilitliyor. Mıknatıs gibi yapıştı şu anda. Inspect alanına geldim bunu seçerek. Hatta şurada isim de vereyim. Buna kutu dedim. Inspect alanına geldiğim zaman bunun başlığını bana CSS olarak döktü şu anda. Yani Aa. eğer bunu bir developer'la çalışıyorsanız, bu çalışmayı paylaşıyorsanız bir developer'la, o da buradan girip CSS kodlarını direkt kullanabilir. Yani şimdi ben buraya gidip bir tane obje oluşturduğum zaman aslında kod yazdım diye hava atabilir miyim? Bu kodları kopyalayıp yapıştırırsan bir CSS dosyasına hava Evet. atabilirsin. Ama zaten CSS'le Tamam. kimse hava atmaz ya, zannetmiyorum. Şimdi hiç anlamayan birine göstersem bayağı havalı. Senin için havalı olmuş olur. İlk defa gördün tabii CSS kodu. Ben hayatımda ilk kez kod görüyorum şu an. Bu alanı da neden isim vermen gerektiğini mesela burada çok daha iyi anlayabilirsin. Mesela çalışma alanına geldim. Çalışma alanı diye isimlendirdi. Tabi bu isimleri genelde kod yazarken, ben de CSS kod yazarken İngilizce terimler kullanmaya çalışıyorum. Global olması için. Bu çalışma alanına isim ya da oluşturduğun objelere isim verirken kodlamada da gerçekten çok iyi bir düzen olur. Zaten başka sebeplerden dolayı da çalışma bir de çok büyüdüğü zaman hangi objenin ya da hangi görselin nerede olduğunu görmek için bazen tıklamak da olmuyor. Sol tarafta isme bakman gerekiyor. O yüzden isim vermek gerçekten çok önemli.
Başka anlatmadığım bir alan var mı diye düşünüyorum. Hepsini bir anda anlatmak istemiyorum ama Frame Tool'la ilgili ya da genel Figma'nın yapısıyla ilgili bir şey anlatmak istedim ben burada. Geri kalan özelliklere zaten ayrı ayrı değinip onlarla ilgili örnek çalışmalar yapacağız. Yani bir sonraki konumuz muhtemelen objeler olacak ve objelerle ilgili bu kısmı anlattıktan sonra bir tane tasarım yapacağız birlikte. O zaman Oley. yaptığımız çalışma biraz daha akılda kalıcı olacak. Derste sorar ya, ya biz soruyorduk daha doğrusu. Hocam bu gerçek hayatta ne işimize yarayacak? İşte bu çalışmayı ben bir konuyu anlattıktan sonra çalışma içerisinde göstererek de ne işimize yaradığını göstermiş olacak. Bu arada bak şöyle bir şey söyleyeyim. Bizim o anlattığımız videoları açıp insanlar teker teker yapmadığı sürece asla öğrenemezler. Yani şu eğitim videosunu kapattıktan sonra açıp bu uygulamaları yani teker teker kendileri yapması gerekiyor. Tabii şu anda pek bir şey yapmadık. Figma'dan bahsettik. Ama bir sonraki konularda mutlaka açıp uygulamaları gerekiyor. Yoksa hiçbir şekilde öğrenemezler. Ya bence mesela tasarım yapacağız ya. Tasarım yaparken açıp bizimle birlikte yapsınlar. Diğer şeyler zaten içine girdikçe Evet. yaptıkça öğrenilebilir şeyler. Yani bol bol pratik yapmak gerekiyor. Başka hiçbir şekilde öğrenilmez. Ben de bir programı kullanırken genelde bir eğitim videosunu izliyorum. Ne, nerede, nasıl onu bir bakıyorum. Daha sonra bir örnek çalışma hazırlıyorum. Örnek bile değil. Bayağı bir proje oluşturuyorum. Bir iş yapıyorum. O iş yaparken kafama takılanlar, aa diyorum bu nasıl yapılıyor? Gidiyorum bakıyorum internetten. Ya da diyordum ki aa videoda şöyle yapmıştı diyorum. Oradan hatırladığım kadarıyla uyguluyorum. Ben de hiçbir zaman eğitim videosu izlemem. Direkt programı açıp kendim çözmeye çalışırım. Zaten öğrenemem. O yüzden sonradan girip eğitim videosu izlerim. İş daha da var. Olsun, yine de teşekkürler Figma. O zaman biz videoyu burada keselim. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşçakalın.